Assalamualaikum, saya perawat Teguh yang bertugas dari jam 7 sampai jam 2 siang. Apakah benar ini dengan Ibu Alita? Nah, tujuan saya ke sini adalah untuk memasangkan oksigenasi Ibu. Nah, ini akan sedikit mengganggu kepada hidung Ibu. Apakah ada yang ditanyakan? Baik, saya akan mulai memasangkannya Ibu. Nah, baik, pemasangan sudah selesai. Nanti kalau ada apa-apa, Ibu bisa menghubungi perawat atau memencet tombol yang ada sebelah kanan Ibu. Yang saya sini Ibu. Assalamualaikum Ibu, apakah benar ini dengan Ibu Alita yang tadi? Apakah Ibu kenal dengan saya? Nah, di sini saya akan memasangkan alat netting Ibu. Nah, ini saya akan memasukkan cairan Ibu. Caranya adalah Ibu nanti ketika saya pasangkan ini, Ibu bisa lewat hidung, keluarkan lewat mulut Ibu, agar dosisnya itu tidak ada yang terbuang sia-sia. Sudah saya siapkan. Nah, ini alat sudah saya pasang. Nanti kalau misalnya ada apa-apa, apakah Ibu ingin batuk atau apa, nanti bisa hubungi saya Ibu, atau Ibu bisa menekan tombol yang ada di sebelah kanan. Baik, mungkin ini prosedur dari saya akan kembalikan ke perawat Ibu. Assalamualaikum.